Mubati mwe araugire na nkero wira ke, njamba ino ingi no, uyu bwana Linturi auga we nwe agakinyia Meru Kanani. Nwe urari munini wa gavana gwau kanyuma, Titus Ntochio auga ibacindurwe 2022, indi ibacokerete kairi nontu ibonete magavana twa Kitui, Laikipia gatagati ya kaunti cingi, bara berwa bacinwa na bacoka kairi thirikarini, akiuga bagacokera na ku make Meru great. Mbere untu. Na Ntochio ri? Ntochio ukamunenkera maiki na kaana ga cukuru gagaucindana kwaria uthikira uu. Ni atia? Kaana karia gakuga ta gakienda kuga ta ntai gagagwita ng'ina na Ntochio umunenkera maiki uigua uria bakuga. Ntochio ti muntu ukamuthikira nontu nya sauti itiuma. Atita sauti ithikirwe i Mumiru. Nontu nya riria bari deputy governor ini twetanagia no nkiaragia. Nontu sauti yewe itina commanding power ya kuthikirwa i muntu ati uqualify kwarinda. Kwou Ntochio story iu akwaria, araumite kungwa Tigania, atumire mbeca milioni kithumba na batwa kura Tigania. Ntochio araumite. Ntochio etwira mbi. Number two. Ii. Munya. Ari waziri. Yes. Ari ngavana. Ii. Ntarira project imwe kana ruuji. Munya kiria agucwa ngugi akumakamakia William Ruto na kama. Athiuruka akirugura tubici, tubici, tubici kenda ona ngugi. Antu ba bonthe ngugi baucwa. Guti muntu ukwenda ngavana. Kaba kumakamakia aja kenda bwonwa na ari number one. Yes. Ona kuri arume bakugambagamba. Munya onwa biama na kurugura na kwenda PNU itwe manji na Kenya Kwanza. Kaba atonya no theri to mwanka anenkerwe giti. Ini. Antu bau bonthe ongwetera bathatu uti muntu wi serious na leadership. Ii, a muntu etagwa Ayubu Bundi. Into biria bagekira miukone yao na batethia antu bao, indi bekuraja mono na kuthuganiria Mumiru. Ii. Yes. A mutongeria etagwa Ayubu Bundi ri, bwana kiongozi. Wimwona atia ena wendi bubwega na akari ba Meru? Ayubu Bundi? Mucore okwa. Ii. Isipokuwa aria gwe agwatithanagia wagiri kuthandura na aria assembly. Ayubu Bundi muntu umwega. Na inya ngugi nkumurombera aewe ngugi iu akwenda kuewa i president akomba kuewa ngugi ya PS. Yes. Atwi twamusupport. Ii. Ayubu Bundi aumite Meru ageeta Kenya na ari muntu umwega mono. Nontu imbiji nkoro wewe. Ii. Lakini e Meru i muntu dangerous. Ari Meru ni hatari. Lakini aka PS na aria. Yes. Batu twamutharima. Koguo ni mbiji nkoro wewe, apart from ndwaira, ugaga mue na akiumpe. Nandi Ayubu, mantu ja Kenya no athithie na Kenya igeta mbere na aria. Kuu nya giti kiu, na nya ntiumba kuuga Ayubu akaewe ti. Ii. Abati kwewe ti kiria aka PS nau. Ii. Nontu tukethira tugiukairia Amiru betu, na tugikaragia Amiru betu. Yes. Lakini Ayubu nawe nabati gukinya antu amwe. Akauga tu ngavana Kawira Mwangaza i mwaro ng'ina. Abaitanirie ngugi kenda batethia. Kunurwaga mono, ukauga nae nkurwa mono. Ii. Kandeka ni andu ee. Kabisa. Kou Ayubu nkoro ewe i muntu umwega. Ii. Apart from Meru aja, nontu nandi tutura kurwa twinthe twi gikosi kiu kiawe na gietu. Ayubu nkoro etithuki. Ii, ibwega. Na Ayubu i mwiji. Ii. Nandi giti kiri nkuromba PS kenda inyawe omba guchangia gigutethia Meru kimaendeleo. Ibwega, gwatira au twite mandukene ndeka inkai tugucokera nikenda twita na mbere kwaraniria bwana kiongozi. Nuguta ndukene mono ntikumenya ukugura. Arega tuitukendia gwa itukuya.